si ça vous le dit. Douce dame blanche, tous les bois te murmurent, enivré de nature, tu protèges, tu enchantes. Cette parc si paisible qui, à travers les saisons, nous apaise, nous rassemble, nous remplit d'émotions. Non pas foule ce sol que tu as tant aimé, laisse-nous en échange pour 2 années le plaisir de le conserver. Ô douce dame blanche, tout le bois te murmure, enivré de nature, tu protèges, tu enchantes. Ô douce dame blanche, tout le bois te murmure, enivré de nature, tu protèges, tu enchantes. Ô douce dame blanche, tout le bois te murmure, enivré de nature, tu protèges, tu enchantes. Ô douce dame blanche, tout le bois te murmure, enivré de nature, tu protèges, tu enchantes. En espérant que vous allez la retenir, vous allez pouvoir la chanter quand vous allez venir ici. Donc, on enchaîne avec la légende. Vous allez peut-être deviner un peu qu'elle parlait d'une dame blanche. Alors, la dame blanche et les mésanges de l'Auberivière. Qui est la légende que Gaëtan Lhomme ici a écrit, on peut l'applaudir. Merci beaucoup. La dame blanche avait un mari bien-aimé qui travaillait comme contremaître dans une carrière de pierre, ici même dans ce boisé. En ces temps, la vie était bien plus difficile qu'aujourd'hui, mais si belle pour la dame blanche. La chance lui avait souri d'avoir un mari si généreux et travaillant. Elle s'ennuyait cependant souvent de celui-ci car il trimait dur et passait peu de temps chez lui. Ils étaient très prospères et acquérirent une belle propriété à Saint-David de l'Auberivière, dotée d'une belle petite rivière. Leur domaine devint très productif. Son dévoué personnel protégeait la dame blanche de tout souci et il l'admirait beaucoup. Dans le village et les environs, tous les habitants adoraient la dame blanche. Sa générosité légendaire permettait à bien des familles de vivre confortablement. Sa sagesse et son bon jugement étaient souvent requis pour régler et améliorer le quotidien de bien des habitants. Il suffisait qu'elle entre dans une pièce pour que celle-ci soit illuminée par sa présence si appréciée. Son sourire resplendissait et apaisait. Les gens étaient tous unanimes. Quelle personne merveilleuse, gentille et généreuse. La dame blanche aimait souvent se promener sur son domaine, la plupart du temps vêtue de blanc et portant régulièrement un petit chapeau noir. Les mésanges, en grand nombre dans le boisé, finissaient par l'adopter comme une des leurs, car leur apparence, coordonnée à sa beauté, était bien appréciée. Les oiseaux, nappés de leur joli plumage, lui faisaient la fête sur son passage et l'accueillaient par leur chant d'une très belle façon. Plusieurs dizaines d'entre eux, juchés sur une branche d'arbre, la décoraient de leur présence. La dame blanche, consciente de la chance qu'elle avait d'avoir une si belle vie, leur fit la promesse de venir chaque jour leur offrir une partie des graines et des fruits produits de son domaine bien garni. Ce fut la première dans le boisé de l'Auberivière à venir nourrir les mésanges et les citelles. Au bout d'un certain temps, celles-ci furent tellement familières auprès de leur nouvelle amie qu'elles commencèrent à se percher sur elle comme sur une branche d'arbre bienfaisante. Les mésanges et les citelles sont devenues, au fil du temps, amoureuses de cette dame si belle et si généreuse. Que de bonheur intense on ressent quand des oiseaux libres et en pleine nature viennent avec leurs ailes chanter sur nous pour nous charmer, disait-elle.
because the wind is hard. Ah, love is old, love is new. Love is old, love is you. Because the sky is blue, it makes me cry. Because the sky is blue. Au début, il y en avait une vingtaine. Mais avec le temps, la volée se comptait par centaines. À son passage, toute la faune présente la suivait et fêtait sa présence. Elle si bienfaisante. Pique-bois, citelle, mésange, écureuil et autres petits habitants du boisé lui faisaient hommage. Même les arbres et les fleurs semblaient se tourner vers elle à son passage si bien apprécié. Même si les oiseaux semblaient tous similaires, elle pouvait en reconnaître plusieurs. Elle leur donnait amicalement un petit nom. Il y avait entre autres Jambe de Bois, qui avait perdu un jour une patte suite à une mauvaise rencontre, mais qui vécut malgré son handicap près de 5 années grâce aux bons soins de la Dame Blanche. Il y avait aussi la petite Mireille, une mésange qui avait une petite tache blanche bien distinctive, et la bien belle chanteresse qui, à chaque fois, prenait le temps d'entamer son joli chant près de la Dame Blanche, et parfois même sur elle. La Dame Blanche admirait également les arbres, les fleurs et les champignons de ce boisé. En bref, elle était amoureuse de la nature, même si en ces temps-là, les gens avaient bien d'autres préoccupations que d'admirer les beautés naturelles. Chênes majestueux, érables généreux, pruches magnifiques, bouleaux vaillants, sapins féeriques, êtres bienfaisants et frênes impressionnants étaient parmi ces arbres les plus appréciés. Les fougères et les fleurs dans le parc comblaient son regard, aussi émerveillé par les couleurs variées des champignons abondants. Pour la Dame Blanche, les 4 saisons qui passaient dans le boisé lui étaient chacune appréciées par le renouvellement et leur enchantement. Au printemps, les têtes de violon et les fleurs fraîchement sorties au réveil de la vie étaient pour elle comme une douce musique. L'été, le plus grand nombre d'oiseaux et la nature abondante faisaient vibrer son cœur. L'automne, ses couleurs radieuses, éblouissaient son regard comme un bouquet grandiose, merveilleusement flamboyant. L'hiver, les glaçons scintillants, les panoramas plus grands, son âme et ses yeux se remplissaient de joie de voir les enfants glissant sur leurs pentes amusantes. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. All your life, you were only waiting for this moment to arise. Blackbird singing in the dead of night. Take these second eyes and learn to see. All your life, you were only waiting for this moment to be free. Blackbird fly, blackbird fly into the light of the dark black night.
Blackbird fly, blackbird fly into the light of the dark black night. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly all your life. You were only waiting for this moment to arise. You were only waiting for this moment to arise. You were only waiting for this moment to arise.